Gubat Sorsogon na bibisto naman sa snorkeling. Alternatibong aktibidad ini sa surfing lalo na tuyong flat season na o kuno rin sa reditan alon pag-abot kan habagat. Kung sa ina barangay sa Gubat aramon sa magpapatrol ni Mitch Villanueva. Swak na swak sa surfing ang Costales kan Gubat Sorsogon tuyong summer. Pero ang darakula asin halangkaw na ukol na ini naging sadit oras na minaabot ang southwest monsoon o habagat. Flat season na ini para sa mga surfer. Pero bako ini ang katapusan kan Gubat Adventure. Sa bistadong Lola Sayong Surf Camp sa Barangay Buena Vista, 5 minutos ang pasiring sa Barangay Panganiban. Digdi is snorkeling ang naaangay. Dakol ang corals, kaya man lain-lain na siraman ang may hiling digdi. And they felt really cool in your hand. And then all the corals, there's so many different types, it's like a rainbow. White beach, white sand. Maganda. Pagkatapos, treat yourself sa tuna sisig digdi. Maharang na deviled fish, asin ginataang smoked fish na pinaharang man. Igwaman anit, asin pusit. Para ma-promote din yung mga local delicacies. Apwera sa turismo na iaangat man kan bantog na sports sa lugar, ang pag-aadal kan iba digdi na nagsa-sideline bilang surfing instructor. Arog na sana kan 20 anyos na si Rodel Estares na senior high school na ngunyan. Nakakatulong to sa akin sa pag-aaral, sa mga pagturo ng surf, pag-tour guide ng snorkeling. Kakaiba para sa mga turista sin surfing enthusiast ang konseptong ini. Hindi masasayang yung effort nila. At the same time, nag-aaral sila, magtuturo sila mag-surfing. Saka hindi lang kasi more on money matters kumbaga. More on educational and then experience ang binibigay nila sa amin. Sa mga naghahanap ng dugang na adventure, pwede ining mapurbaran ngunya na weekend. Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Pinya Kulinaria ang patiribayan sa paggibunin panira na sangkap ang pinya 10 taon na ngunyan sa Daet Camarines Norte bilang parte kan Pinyasan Festival. Aramon tanan kung ano ang ipigtampok na mga panira ngunyan na taon sa pagpapatrol ni Rona Nunez.